Hello, Viva Podcast pan khat min bawk kik lawlaw ing ei. Tuni-in ah Malaysia ka zin kikna sungah podcast pen maybe a sawmna khawng hi ta tam maw hi-in ah, tua ni nih, ni nga, ni nga sung khawngin maw podcast ni khatin nih le thum ta zaih to in ah, tuni-in ah ei mite sungah lasa cih khawng, tua ciangin ah guitar tum siam, ciangin ah pastor te, ciangin ah makaite, a tuamtuam pen podcast na a kim nai lo hangin a tampi tak bawl khin ta maw. Bawl khin ta in ah, ei ang tua sungah pen kei mimal a kipawlna tuamtuam zong om mah e, ahi hangin ah kei lunggulh pen bang hiam cih leh, ya, tuni a i guest ni maw, Sia Paupi zong a theisa tampi om ni-in ah, amah bang hangin podcast, yang lungsim page pan zong khat vei kiho ngei khin maw. Ahi hangin ah i podcast bang hang a hel, podcast kik hiam cih leh, gawngsian dang ahih kei leh thulu dang khat tawh ka lunggulh le mipi theih ding le khangno tampi tak a ding uh manpha ding cih um mawh ka hih ciangin ah, lamen um mawh bek hi lo, lamen maw lunggulh ka hih ciangin ah tua hang hi-in ah, bang hiam cih leh zum hon cih pen ol lo maw. Ol lo in ah, mah diak a Malaysia maw, Kawlgam khawng hi leh bel sep ding pen ei minam sungah sep ding, i gam a ei minam sungah sep ding hi-in ah, hih Malaysia pen i gam hi lo, suahtakna mun hi lo, suahtakna mun lo gam sungah pen a suakta lo, a suakta lo mite in a suakta lote a ding a na sepsak ding cihna mun maw. Tua hi-in ah, tua bangci ding hiam, Malaysia ah a mai kum ding ciang kikum in ah, ka theih khial kei kum 21, 22 khawng ah pen aman, bang a community leader sem ta maw, community sungah mipi a ding a lam khat pan a na sem kawm, lam khat pan a mipi a ding na sem. Tua ang kipan tua hi ciangin ah, tua kum ah ei mi sungah hi leh, ka theih khial kei leh tua dan kum khawng ah pen community leader zong tampi om kha thei ding a, kei theih a bang tam khol lo ci ni. A diakin Kawlpi, Kawlgam khawng ah bel om lel ding e. Tua zong lamdang lo lo ding. Ahi hang ei tengah suahtak lohna mun ah a suakta lo mite pen a suakta lo khat in ah panmun la va vaivansak cih peuhmah pen, kei a ding a pen, like, motivation le inspire ka ngah mahmah na hi ciangin ah, in ah, tua pen tuni a mai journey teng maw, tua lam tawh kisai journey teng kikum to ding ci khat a intro sau deuhdeuh khat hong gen masa nuam ing ei. Lungdam ei Sia Paupi, tuni hun nong piak theih. Lungdam ei Sia. Nong sap theih maw, hih bangin ah podcast ah, mate, Viva Podcast hi dia. Kihel thei ka hih manin nakpi takin lungdam zong angtang kisa ing. Lungdam ei Sia. Tuni bang hi leh, ya. Tuni zingsang nai 10 a, Australia te tawh kisai a, no, emi Zoom ah. Kei zong meeting va pai thei bang, Sia Paupi zong nek ngaihna tawh pai thei na. Nai 12 lang ciang khawng mah hi mah tawh. Sawt peuhmah, sawt peuhmah. Sawt peuhmah. Dot na bang tam kik sa ne, a man ciang mah ko bang, Sia Paupi noppi te pawl tawh, dot na bang tam kik na, dong kei na. Kei bang farming tawh hi leh koi mah kitry thei ding bang, gen kei. Tua teng tawh ko zingsang lam hun bei. Tua khit ciangin ah, ya, nan tuni hih nong pai mah bang project teng, bang project teng sem man pak lai. Tuni bel zingsang a UNHCR a pai maw. Hi na, sangvai tawh kisai kihona khat om maw. Tua khit tak ciang a, tua UN pan a van pawlkhat hong pia ciang sang a ding. Tua sang a va pia maw. Tua khit tak ciang a, hih thongvai khat om in ah, hih China-in pia uh e. Hih ciang tua tawh kisai in ah report bawl ding teng bawl ding ci in ah kikupna tawm ci le khat nei man. Tua khit ciang a tua, mate, zingsang a nai 10 a pen. Hih Australia vai tawh kisai Australia lawyer nih maw, Malaysia hong pai in ah, Australia na bangci dan a phu ding, bangci dan a laiten lenglem zaw ding cih kikupna kinei. Tua ciang, tua leh, tua lo bel peuhmah case teng bel om maw, mi hong paipaite, hih sak cihte. Tua lo bel tua khit ciang hih teng hong paisuak ve, Zoom. Hih hui va. Ya, kim ni ce. Ang nisima sapi na. Na kingei na se a le khat vei ciang zum pai ma. Na gim deuh mi khawng mi khat vei ciang. Kingei se, kingei na se thei tuan kei ang ci nopna. Gentehna ei thawhnop hun a tho hi leh 12 khawng hi ven cin maw. Tuni zingsang bang nai 7 khawng a thawh lo phamawh ta e, nai 8 a mit appointment hi ta ciam maw. Tua dan khat hin. Zingsang sim bel om zum hon bel nai 10 pan nai 6 i hiang. En tua nai 10 a i hih theihna ding a nai 10 a teng kigin kholkhol teng zong tua to leng tam maw. En nitak dong ci dan. Ok. Tua leh i topic lam a kileh to ve van in a. Lungdam in a, tua leh Mali pen kum bang kum a tung, bang kum a? 2010 khawng a tung. 2010. Nang tua kum bangzah pha ta? Tua a 2019 khawng ka pha tam maw. 19 ta maw. Yang. Tua leh i Malaysia na tun cil a pen nang bek maw, ahih kei leh innkuanpih te tung maw? Kei bek. Nang bek. Koi lian pan pai Mali pen? Mali pen Kawlgam pan suak ve. Kawlgam pan a pung pai suak ve. Na cih ciang. Leilam tawh maw? Tua bel. Kigen thei diam? Kigen thei. Kigen thei lo. Kigen thei lo. Ya. Tua leh Mali na tun ciang a pen i refugee maw, ahih kei leh something koi dan a? Mali ka tun ciang a bel refugee siau maw. Refugee siau. Na ngah suak ve. Tua leh tun nang Malaysia na tun a pen kum 19 pha pan? Kum 19 khawng hi ding ha. Tua leh ei thulu lian a pen ding a cia na zum lam tawh kisai zaw i ciangin a. Tua kum bangzah na phak khawng in a, community a ding, i mipi a ding nasep kipan? Ka tun zawh kha 6 khit khawng ciang a sem pah hi mai. Bang ci leh tua laitak a pilna siam man, pilman siam man hi lo zaw in a kisam hi ta ciam a. Zomi Innkuan a suak ve. Malaysia. Zum lam khawng na neu pan na uk maw leh tua leh? Aw, ngaihsun ngei lo. Ngaihsun ngei lo. Sem kha ding a zong kingaihsun ngei kei. Ngaihsun ngei lo. I uk bel a tuam nong muhsa mah bang ua siam ta kei leng khawng, la khawng puk ki uk mawkmawk cih dan hi. A dik a ka uk taktak leng bel bawl hong hi zaw maw. Tua ciang a nu le pa ten a piano khawng a na tak a hong kisinsak ahih ciang a, tua tawh music them ci lek khat hong uk to. Bang hang uk to hiam cih leh, India lam a sang ka kah tak ciang a bawl hong suih ding khawng pen, ko sang a bang hi leh ki-ape lo ahih ciang a, bawl hong ape lo pah phot ahih ciang a, tua teng tawh i hih ding mahmah om lo ciang music lam kitai kik cih dan hi. Tua teng tawh Malaysia hong tung. Malaysia i tun tak ciang a lah ei bawl hong suih i uk pong hang a kuaman hong kideih khol nawn lo ci ni. Sum khawng, sum bawl hong suih ding khawm in tawh ci-in a sum kidong ngei ngai. Suih nuam teng sum dong. Ei bang suih nuam lo cia sum bang pia setset. Tua nong a suih kha lo dekdek ci dan in maw. Ci nuamna, ei kisiam lo ve maw. Kisiam lo nawn lo, hong kideih khol lo suak ve. Tua leh bel tawp, na tun zawh kha 6 ciang ci leng tua lai a Zomi Innkuan cih khawng a pen, makaipi kua hi ding tua lai? Tua lai a Sia Mung San cihte khawng. Sia Mung San cihte khawng makaipi. Andrew Mung cihte, kiciang Ngin Kam Cin cihte. Cin Cin maw. Tu laitak a US a pawlpi nei inteh. A upa kigen la kithei zaw mai thei sia. Kei tawh min kibang lian a upa min maw, Sia Pau Pi mah kici. Hi na, US a pawlpi nei. ZCMF a makai zong sem ngei maw. Zomi Christian Minister Fellowship ei tam maw. Ei ta zong makaipi a sem ngei suak ve. Pawlpi 50 bang kipawlna suak ve. Tua leh tua lai a ei mi community na tua lai pen Zomi Innkuan bek om suak ve. Tua lai pen a dang tuamtuam zong om khin, khen tena ZAM zong om maw. Hi na, kiciang CRC, ACR cihte om. Kiciang Tedim Community in Malaysia, kiciang Tonzang Lawm. Om bel om ngai khin pian. Tua lai leh, tua i nasep ngei teng mah kisem maw, ahih kei leh bang lam deuh teng kisem? I sep ngeina teng mah kisem na, tua lai bel basic mahmah kisem maw. Basic mahmah cih ciang tua lai hun lai a online pan siau cih dan hi lo zaw na. UN ten sayin data ngen tak ciang puak cih dan. Hi zaw na tua sayin teng ke cih dan. Kat pawl cih zong bel kihih ta maw. Cih dan khawng hin. Tua lai khawng bel kat a bawl masaten bang kat fiber tangah masaten bang Bel tua dan teh kimawk lei thei ziauziau lo cih khawng bel hong gen cih dan khawng ahi zong. In Topa hehpihna tawh sinpih toto cin hi. Tua pen nang kum 19 pan zo e. 19 khawng ei ka tam maw he. Tua pen nang i va seuh maw ai kei le amau. Amau hong sam hi zaw e. Na cih mah banga ei siam man zong hi nawn lo na kisam hi ta e. Kisam. Kei ciang zong kei lam pan zong kei tua lai seiyong a sem ka ciang seiyong a ka sepsep sang khangto zaw mai mah ning ci a, a sem a lut suk ci ni. Tua pen Zomi Innkuan a maw? Zomi Innkuan Malaysia maw? Zomi Innkuan Malaysia, ZIM. ZIM a maw? ZIM. Ok. Tua le gentehna tua teng a nang volunteer maw ai kei le koi dan? Tua lai bang pan mun lian? Kei sum kem cih dan khawng ngah zel, kei ciang a secretary cih dan zong hi zel, kei ciang chairman tawmvei sung hi zel maw. Kum bangzah sung bang sem in ZIM ah? ZIM ah hi leh kum 2 khawng. 21 na phak dong. Sawk ve maw? Sawk ve. Tua le kipawlna lian ken, tua i kipat toh ding a pen, no i makaihna tua kipawlna lian na hon pen nang tua kum bangzah bang panin? Tua 21, 22 khawng in ta ding. 22 maw? Tua lian na pen, ka zah bang hi leh kipawlna nih kipawl khawm cih kha ding hi lo. Hi mah e. Tua bel a dik a bel hi, en bel gel khin maw? A min teng khempeuh gel khin a hiang tua laitak a, a masa a zong tua bel ei gel gawp zong hi tuan lo. Hi na, tuna ci a kei sang a senior zaw deuh maw? Ngin Kam Cin cin a minpi bel maw? A minpi ka gen tangtang na pen hong kitheihpih le zong a deih hi lel ka ciang maw? Cin Cin kicin a Sia Cin Cin hi na, amau una hi na, a min laih ding dong a gel khin ta. Hi na, tua le amau US hong lensan. Hi cia ken tua pen a zom to hi zia. Sawk ve. Tua min laih suk hi na, tua ci dan a kipan to sawk ve maw? Kum 22 pan sawk ve maw? Tua laitak a i laih sawm veve tak ciang na dena ciang TCM te na, TCM ten zong ho zong hi tuan kei maw? Hi na, Sian Nang tawh kiho hi na, tua ciang a, TCM tua laitak a amah TCM pan hi ciang a, TCM te makai kua hiam ci kan zong kan to na. Ok, ken zong, oh, kipawl, ei kia i din sang zong, kipawl khawm leng zong hei mai maw mi, et lawm zong ci ni. Kei ciang zong amau zong ut veve ciang a ci, kei ciang a, a makai Sia Thang bang a le, Sia Thang, Suan Khen Thang ci maw. Tua amah tawh sign thu khawm UN ah, tua kei ciang a. Kei ciang min ngai zong min ngai zaw pa maw. Tedim in community in Malaysia i tam maw, min uh TCM. TCM hong masa maw? TCM pen 2005 maw, 2006 khawng mah hi tuak. Tua pen nang no i hon? Hi lo, hi lo e. Tua TCM tawh, ZIM tawh kipawl khawm. Tua pen a min pen bang saw? Zomi Refugee Committee. Tua ZRC pen maw? Zomi Refugee Committee. Tuni le bangzah tua pen? 2013. 2013. A taktak a hih sawm taktak bang Zomi Refugee Community hi na. A hiang committee a laih zaw vet ni ci a. A masa gel sa dan bang le Zomi Refugee Community bang hi pian khin nei ve. Sia Sian Pu te na thei tam maw? Tu laitak zong US, Zomi Innkuan USA a sem khat a maw, bel tal khang in maw? Sia Sian Pu te khawng, Sia Cin Cin te khawng thei in teh, Zomi ten bel thei in teh, tua Facebook khawng ah zong US vai tawh kisai gilgil mang a nei in a, tua dan, tua dan mang mang a ci zel pen. Ka min pi pen? Kap, Disciple Kap Sian Hat Lang a ci pen. Kap Sian, ha, ha. Kap Sian Thawn a ci pen. Ha, ha, ama i makaihna hi. Amah tungah zong lungdam ko nuam ing, hi tengah ban pam ci le aman na khempeuh hong hilh in, na khempeuh hong hilh ci ning, pat tak khit ciang mun hong pia. Hi na chance tampi tak kingah tua amah hang amah. Tua teng pat tak to suak ei ve. Siat tena cina Cin Cin teng pat tak to maw. Amau teng bai hong pat tak to suak ei ve. Tua pen 2013 ci leng nang Mali na tun zawh kum 3 hi ta ve maw? Kum 3 hi ta. 19 ci leng. Kum 4 ta, sawm. Kum 4 sung, 11, 12, 13, kum 4 hi ve. Kum 4 sung hi ta. Kum 22. Kum 22 khawng hi to ta ding maw? 23 khawng a maw? Tua kipan ci leng. Tua lai le no, bang a le kipawlna nih ci leng. Bang ci ding ia, nang bang 23 khong ci leng. Nang tua lai bang panmun len tua lai? Tua lai, tua lai pen secretary koi tam maw he. Tua kipat cil liana. Kipat cil liana bang bel he, hi mah secretary hi na. Tua laitaka chairman pen sia tua Hope Christian Fellowship maw. Tun bel tua pawlpi bel om nawn kei na. Tua pawlpi a pastor pen chairman a zang. Bang hiam cih leh ei nau khangno lai lawi cianga ci khat tawh. Tua chairman a zang na amah bel pawlpi sia cianga bang pai ngei man khol lo maw, khat veivei meeting khong ciang ei zong kal khat a nih vei thum vei bang pai ziauziau ci la. Tua lo teng bel zum ah a tu lian bel kei bek zong hi phial leng kei lo, tua laitak bel he. Nih le thum bel phat a sam hiang kua teng tel nawn lo maw. Kei cianga aw sia Hau Lian hi ta zong om lai maw, tu dong om lai. Tun SOM a sem pa. Sia Hau Lian tawh, sia Hau Lian tawh zong kipat a pa to ci ni. Hi na, a hiang bek tawh amaute pawl bel TCM lam pan i cianga, TCM lam pan a kizawn suak ve. A hiang kipat lian dinga amau zong kihel. Tua ma TCM zong kihel khol zong hi tuan lo maw amau zong. Amaute khawng, kei ciang sia Kimpi cite khawng, sia Francis Pau Tan a ci, Pau a ka ci. Tun zong om lai maw Malaysia, tuate khawng. Tua kipan to suak ve. Tua lai pen nang kum 23. Tua lai na no staff bangzah bang pha thei ding? Nga giat bang pha pah mai. Giat bang pha pah maw? Tua le ZIM le T bang ciang ding a pen T. TCM maw? TCM. Tua teng a kipawl ci leng, tua teng ngen ina, nidang a na sep ngei lo khong na sep om ia tua na kipawl ciang. Tua na kipawl to ciang bel, i gentehna a sep ngei lo bel om lian kei, kei bang lian hi le maw. A hiang a, bang om hiam ci le, kei bel ei hi dan a kam tam lo ci ni. Tam lo ina sep ding teng a sem mengmeng pawl zaw hi zaw ina. Ei ciang a i pastor te khong bang bel ho lo lo, ho man lo lo ci ni. Ina tua sia na nang bang hi le aman bel pastor te khong na ho ina. Kei ciang a hi pastor te khong tawh kizopna hong om zaw deuh ci ni. Tua sep ngei lo le bel tua teng suak ve. Tua khit ciang a hih nasep bel a kituin nasep bel nasep nei lote khong nasep zonsak cih bel a kihih, ahi hang UN tawh pen, tua sia na nang in aman nasepna tavuan na khan bilbai ciang a tua UN tawh nasep tuin cih khong bang hi to zaw deuh maw. Sianpi zong tampi tak om, sianpi lo zong tampi tak om ci ni. Nasep bel i theihsa. Tua la hun lai bel nasep tam lua hi leuleu ciang a kitaitai la le ha. Nasep puten zong ci kei lo ta le. Puten zong zaw cia dena ci bang nasep kituin ci dan om e, UN pan zong kituin ngiat ngiat e bel tua hun lai khong. UN ten zonsak ci keng, UN ten zonsak hi lo na, nasep pute na UN te kiang va ko na, UN ten pia hi lo, supply hi lo le. A mi supply suak ve maw. Tua hun lai ci ni maw, tun hi nawn lo. Tun haksa pian ta maw. Tun maw hamsa ta. Puten zong nawn lo, en le zon ni ta. En le zon ta, en dek tak lo ci ta. Tua ci zah bek. Tua i ut le maw piang. Tua le, tua tun bang hi ZRC pen Zomi Refugee Committee pen maw. Tua pen kum nga sung bang kum 10 sung bang run pi ning. Ya, kum 10 sung bang. Tua le khangno khat in kum 20 khong dang dang a ci kum 20 kum 30 na phak khong a pen hi bang a, kipawlna lam kipan lai cia maw. Tua teng a haksatna na sak ci khong. Gentehna, haksatna ka ci ciangin maw. Gentehna nang i kum zah tawh pen bang a le, kipawlna society a ding khong, community a ding sep ding pen. Kei bang hi le tua dan vision kinei lo e. 22 phak khang a maw. Tua hi na tua dan khat nang i kum 30, 28. Kum 18, 19. 20 le, a diak a bel 23 mong sak lo e maw. 23 khong a pen na bang ci ding ia, nang i sepna experience tungtawn a pen, haksa na sak Bang cin ding a na cia kisap bang a sem zaw na cia maw? Tua tang haksa na sak bang khong om ding hiam? Haksa ka sak en leng i sep zah a lawhcinna om pak lo maw, bang ci le trust om nai lo. Khit ciang a i sep zah a sum zong ngah khang kingah lo ci ni. Min bel hauh lo maw ve, ei hauh lo tuan kei hang, ei na i tam lopi kuaman sem zo khen ta kei sep lai. Kha sum 300 khawng tawh kipan ei cia maw, 300 cih pen. An khawng lem ciangciang cih dan hi na, khit ciang a tam pen 800 cih dan. Tua ciang kei bel 2015 khawng ciang chairman hi to maw. Tua chairman ka hih to ciang bel kha sum 800, 900, 1000, 1500, 1800 dong bel hihpih zo man, sem khempeuh a ding maw. Ya. A dik a bel ding a cin na sum bel haksa pian so ve maw. Ei la khang lo i cia maw. Hamsa pai, hamsa mah. Ciang single hi lai cia maw. Hi bek hi na. Kei na sum hong piaksak ding khawm le thu khat e. Ei le zong ya bel tampi tak haksa thei ding maw. Hamphat mahmah na khat a bel nu le pa ten force responsibility hong pia lo maw. Independent lo phamawh hi ci dan responsibility hong pia lo. Ken hi tang a nu le pa te zong ka gen nop pa i tate pen amau i zawh loh hun tho piak loh ding thupi. Hun tho amau zawh loh khat na piak leh na theih loh kal ah amau kisia. Kisia na ta pen no zong gen ngam lo ding uh. A diakdiak a numeite zong maw. Siang gen mahmah leh. Ei ciang a amau responsibility a zawh lohpi i piak loh ding tate. Pamsil amau zong lungkham ta. Lungkham ta na sum lah a neih kul ta ei ciang a tai a laih kha ci ni. Ina tua teng ina siatna tun zaw. In nu le pa te na tate responsibility pia lo, piak luat lo ding thupi sai. Ka cih ciang, tua hi mai a siat lo ding. Pawlkhat ten bel sia zaw, pawlkhat te a ding lah responsibility piak ciang a hoih zaw zong om thei maw. Ei hang kei muhna ciangciang le a sia tam sai. Tate pen a om in na gualzawhsak nop le responsibility tam pia lo zaw ding na, amau i uh khat zuihpih zaw ding. Tua thupi. Responsibility na piak leh na sem mi suakta pai ding. Mi na sem hi ta pai lel ding. Cihnopna sum kisam mah ei ciang a en sum nung zuizui na ei hang a i deih lah kim tuan lo maw. Ina nek tawm ding, i neih nak leh tua lungkim ding na i sep nop khat zui zaw ding. Mi na sem hi lo ding. Tua thupi sa ing. Bang ci leh nauh sung bang cian hiam sum le pai bel a bei ziau thei maw. Ina tua pilna i zong siamna i zong cimna i zong ngah khin photphot leng. Tuate na i tuk hang zong thawhkik nading lampi tampi om lo. Sum pen, sum i khol meumau hang, khan bei ziau thei. Bang ci leh pawlkhatte pen a deih uh kibang den in phadawm si deuh lai ci ni. Sum omna dungzui a deih tam semsem, deih khang semsem, kisap tam semsem, ca ci ci a ci lele maw. Hin tua dan ei ciang kei bang bel, sum kisam mah. Bang hang en sum kisam? Nek tawm ding kisam. I sep nop khat, i sep zawh nading kisam. Ina ei sum sila hi lo zaw ding na. Sum pen ei kisapna mun ah i zat zawk ding. Ci ni, ei i na sila hi zaw ding. Tua thupi. Ina sum neih veva zong thupi mah a hiang, tua sang a thupi zaw tampi om ka cihna. Kei bang nu le pa ten, sum i khak kei zong maw, bangmah ci ngam lo e, kisam lo ci om lo e, leitung a bel nu le pa ten kisam lo mai. A hiang la ong ngen lo, kei zong khak zo lo. Tua khat sung kum 5 kum 6 sung bang maw. Tua Malaysia om na tun zawh pen kum 15 hong cing to suak ve. Nu sawm ci leng. Gentehna in a dau hun lai a nu le pa ten sum bang ngen thapai leh seiyong pan kikhawl lo ding, tu dong seiyong a loh tama kihilh lel ding ei ve. Cih dan khat ahi zong maw. Nu le pa thupi mahmah suak ve. Thupi mahmah suak ve. Pawlkhat ten bel zong khak ve lo zong, pawlkhat ten bel deng a ci ngimna nei ci khak lo maw. Pawlkhat ten bel tua na ngimna zong om hi tuan lo. Khak lo zong zang ziazia om veve. Na pheng zat veve le lah khak zaw lecin sem, na sem zaw lecin hoih zaw maw. Tua le Malaysia bang hi le kei bang le thupi ka sak ci ding makaite bang pen gentehna pawlpi kibang lo maw. Khua kibang lo, beh kibang lo, pau kibang lo. Pau kibang lo ci ciang gentehna ko bang ni dang, ko khuano pau bang pen mi kimeh tel ding sa e. A hiang a Tedim lamte a tel lo bang tampi na om a. Gentehna Siyang pau tawh kibang ci tawh bang a. Tan tan tel lo tampi om e ciang a. Ya, tua sungah hih ngeina kibang lo, biakinn zong kibang lo. Hih i khankhiatna khua le tui zong kibang lo. Tua teng kawma nasep pen koi dan in na mu? Ol zaw deuh maw, kidaksa deuh maw? Tua teng kawma nasep bel Pasian hehpihna tawh kei khua lam pan khangkhia lo cianga bangci ding hia? Ol maw baih maw bel thei tuan lo. Ahi hanga bang om hiam cih leh, kei muhna ciangah, bangci gen ding hia? Zomite bel Zomi mah hi na, bangci gen ding hia? I khua lungsim bel kinei mahmah ci ni. Gentehna in ah tua khua pan a khuapi teng deuh pan deihsak deuh pha deuh hi ve. Tua deihsakna bel hoih mah maw, hoih lua. Bang hang cih leh responsible la cihna zong hi na, zong deihsak hi pai na. Khit cianga zong hihpih zong hi pai na. Thupi hi na hiang, khat veivei teh khua khong i kideihsak luat cianga, a dang khuate kinawl khen kha thei mah. Tua bel hoih vet lo. In deihsak ding hi mah, ahi hanga equally treat ding, kikim a hihpih zo leng hoih maw. Bang cih leh, tun bangci gen ding hia? Ei khua ciat kideihsak cih dan zong om in a, deihsak loh sang deihsak bel hoih zaw e maw. Hin, ahi hanga thuman lo lua a, kideihsak luat lo ding zong thupi. Hin khat veivei teh kizopna bel zong kideihsak cih hang, ahi makai lam panten zong a khua, amau khua deuh teng a deihsak cih zong hi tuan khol lo thei e. Ahi hanga a khuapihten maingap zaw e cianga ngah zaw deuh pah cih khong zong bel om maw. Hin a dangten maingap lo hi ven. A khuapihte ho dan mah va ho va pai leh ngah lo nading thu zong om tuan lo cih dan khong zong om. Hin tua hun lai tua dan hin i bangci gen ding hia, hamsa cih sang kizopnate i sep khat pen, mipi a ding deihsak leng, mipi in bel ciang gen leng amau taya lai, ei zong hi lel mai, i ngah sinpi zawkna mun a ki ye ci ya mi nu ya hin mah, i sinpi zawkzawkna mun a kipawl hi lel i cianga. Tua dan khat hi na, hiang pawlkhat leuleu pen bang, ei bang bang hamsatna om hiam cih leh trust om lo lua hiam bang hiam bel thei lo, tua hun lai bang i UN kihawm ding in a community tek pan in a cin a sum kidong ngeingai ve. Community dang khempeuh sum dong ngeingai. In a tua lai ZIM maw, Zomi Innkuan tua kei makaihna ta ciang ken sum, ko sum la lo ci lo. Tua no sum la lo tua le no kiang pan kipia lo ding ai ve maw. Tua bel nong muan le lai hi, nong muan kei le lai hi, hi le le kan ci maw. Tua dan in a kici ciang, mihing sum kipia ngeingai ciang en sum pia kei, sum kidong lo i pah phot ei ciang a, kimuang nawn lo zaw suk ni. Cih dan khong hi na, hamsa ci ni. Khat veivei, bangci gen ding hia, ei community pen neu ci bai ding hia, neu lai ei ciang a muanna trust, en deihsakna taka hih hang trust, khit ciang a mi muang la buang, muang lo la buang ci ding hia. Mi a koi na la muang lo, pawlkhatte pen nam nih om mihing pen, pawlkhatte pen hong mudah ngiat a, hong pai in a, piatana zong ding ngiat a, hong lut zong om. Tua pen bang lo khat hih khial lian no. Tua teng deihtang kawk ding na, neu cik khat pen deihtang liansak ding na, piatana khong zong mang ding cih khong zong om. Tua dan mi nam zong om ngiat ci ni, Zomi sungah. Hin Zomi sung bek ahi zong in mi khempeuh, mi nam kim khempeuh om lel te tua dan ci ni. Ina hamsatna cih sang, ei minam sungah bel ken hamsatna en zong mu kheng, mu nai keng ci mai ni maw. Zomi sungah. Ahi hang Zomi sungah hamsatna khat liuliau pen mi cih bangbang um in ah, tua in ah, mi in ah, hih phot hen aw, ahih kei leh hih ci phot hen aw ci-in ah, ko sia, gen sia, thapia cih sang, tua dan vive kitam in ah, tua pen bel, tua lakah om bel hamsa mahmah veve. In ah, gentehna, mi mawh khat om leng zong, nang mawh teh ci-in ah kipanpih sang, nang mawh teh ci-in ah kiko, kinaikhiat suk gawp maw. Tua dan zong tam. Mihing, mi mawh khat pen maw, a hehpih huai dan ci mai ni. Bang hang hiam cih leh, leitungah kuan mawhna bawl nuam? Tong ve, kuaman bawl nuam lopi. Hiang kimawh hi ve. Amau a ut pen man a amau gawp zong hi lo in ah, en zong amau dinmun ah va om kha leng suk zaw mai thei maw. Hih ciangah khat le khat kihehpih zaw ding in ah kihonkhia leng hoih zaw tham kha ding a lamen. Ei zong, bang a le, tua khat ken thupi sa mahmah. Ci ni, ei mi sungah tua dan om lo. Ei mi sungah zong hi tuan kei, minam khempeuh ah zong tua dan hi mai thei maw. Tua khat. Nang thukhun khempeuh i koih tak ciangah, itna tawh a kikhun hi in ah, en itna lamah zang lo zaw in ah, kawkna lamah i zat tak ciangah, tua pen piatana. Tua khit ciang ei mi sungah piatana pi pen bang om hiam cih leh, hazatna lut baih mahmah ci ni. Tua i neu pan a zong kitrain an zong saisak kha inteh. Hin tua hazatna hong lut nak leh bangzah ta thukhun hoih mahmah tawh na koih hang zong lem nawn lo. Hazatna hong lut nak leh kipawlna pen a kisia hi lo. Ahi venvan pong hang nasep tangtun taktakna zong om lo. Ahi kol venvan pong hang zong bangmah tun taktakna zong om nawn lo. In sepna khempeuh zong nasem nuam taktakte a ding in ah kawcik, cincet mang a. Tua dan khawng om tampi tak om ci ni. Zomi sung hazatna tam, Zomi sung bek hi tuan kei, minam khempeuh ah zong om lel inteh. Ei Zomi cia Zomi sungah kitual bial ei ciangah, Zomi sungah kimu bek hi. Tua in ah tua leh tuan, sua dangdang i pai, i pai tawh mah ci ni. In ah tun tua gen, ZRC bang ban khawl khit ciang ci ni maw. Ban khawl khit ciang in ah hih MEO bang hi leh tuan kum bangzah bang pha ta ding? Kum 2 cing khin, kum 3 zong cing nai lo. Kum 2 cing khin ta maw, kum 2? Kum 2 cing khin ta. A nunga phumpui pen kum 2 maw tua? Kum 2 pen. Siang maw tua? Kum 2. MEO pen tun na ran ci lua pen koi mun hi, Mandalay sung mah hi le? Mihaja ci son ni maw. Mihaja man, Mihaja Phasa 2 sungah maw. Phasa 2. Tua pan a tun kum 2 hi na. Tu laitak le maw MEO hi na staff bangzah om? 13. 13 maw tua kha. Tua, ka theih nop khat a pen MEO nuai lian a pen tun, a deng a cian a ei service piak teng bel zong kibang zong om, kipawlna tom zong kibang zong om ding ci ni maw. Tua nuai a tun bang hi le ei sep deuh pen a dang bang teng khawm lai ding ci khat. A kibehlap bang le advocacy zong om. Tua khit ciangah policy writing zong om maw. Hi Kawlgam a ding hi ta leh, hi ASEAN a ding hi ta leh, hi migrant te a ding hi ta leh, tampi tak ahi om ci ni, hi om ci ni. MEO min tawh. Hei ciang tu laitak bang le a sawt lo a hi Indonesia tawh, Thai tawh, bang a Philippines tawh maw, Kawlgam tawh, tua tawh, tua teng kigawm a hi policy writing om ding maw. Tua pen chet nga om khin ci ni, kumpi lam pan hong piak, hong proof sak. Chet nga om khin a tua nga teng pen hoih taka bawl pha kik lai ding, tua khat om maw, follow up ding. Edit pha ding maw. Edit pha ding, tua khat om. Hi na, tua teng zong tam, sep ding tam ci ni. Tuate bang pen fund om lo ci ni, ei le ei kipiak khiat man a, a kisem bek hi na. Hi tuate bang fund tawh run ci le, i MU member hong lutte maw, tuate i fund tawh a kizang suak ve. A kihih tona a thung lam khat a gen leng MU member teng in ah tawh a kipuak khawm a kisem khawm suak ve. Tua pen deng a ciang na policy gelhna tua ciang a deng a gen masa khat pen advocacy maw. Advocacy. Advocacy ahi lo a leh gentehna nunglam bang hi leh tua music ci khong e. Tuate zong bel hong om lai, run lai. Khit ciang a tukum bang hi leh MU sang thak mun thum om na mun thum hin zong a thum a zong UN ten ti mat piu pa maw. Hi na tuate khong zong om sang bel kibehlaplap mai lel ci ni. Kibehlaplap mai lel na tha lo. Language class khong zong bel om. Ei hang tuate bel ken focus lo lo. Hi na a hiang a, a kisap dungzui a la hi zel cih ciang bek hi na hiang focus taktak bel tua lam sang hi lo zaw maw. Skill training te pawl bel. Tua le ton hi deng a i ciah na MU tawh pen hi lama i nasepna sungah bang lam teng khong tawh zong, bang a NGO tuamtuam ahi zong maw. Gentehna in ah ei a dingin ah ei Kawlgam mite a dingin ah a thupi mahmah kipawlna khong tawh nasep khopna khong zong om thei dih ven maw. Tuate khong bang hi leh kuate khong tawh nasem khawm a ci zong a kigen theite maw. Kawlgam kipawlna sungah maw. Hi lo. Hi lo. Gamdang tawh ahi zong hi gam mi hi Malaysian te tawh ahi zong hi leh hi maika so, maika ciang a zong hi Hluttaw te tawh kimuhna ding om maw. Tua pen ASEAN Human Rights hi te tawh hi na. Tua tang a zong thusunna kinei ding. Nung a zong bel hi Malaysia Parliament a atu MP te tawh maw. Wong Cheng tawh zong kimuhna kinei na. Tua tang zong thusunna kinei, MU pan zong kinei kha ci ni. Hi na, hi gam bang a le Kawlgam kipuak vai tawh kisai ahi zong Kawlgam mite hi tang a UN kat nei lo hang zong maw. Hong kimat lo nading tawh khat sung bek ahi zong ci kingen e. Kicang a diakdiak a CDM te ahi zong ci dan khong hi. Hi na mailam a UN te na bel bangci pai tam bel, hi bel official bel lo maw a hiang a. Sawt lo a bel Malay ten bel Malaysia kumpi ten bel refugee duk khat te sai vai tawh kisai len kha zaw thei maw. Tua khat bel kil om kha thei a hiang a zong sawt lai in teh. Hi na ci dan ma hi let theihna ding a gambelte a ding policy mahmah zong om nai lo ciang a. Tua teng zong a soi phot kul e. Tua teng a soi ding a kipanpan na ei zong kihel ci ni. Hin tua dan khawng om, tua teng man to level. Gamdang pai ci khawng bel tawm semsem khan te. Tun zong a tawm ban a tawm semsem ding in a. Mailam a bel Malaysia ten len ding in a. UN ten limlet la nawn lo mai thei maw, a hiang sawl lai ding tua bel. Kum 5, kum 10 maw? Kum 10 khawng zong hi thei. Kum 10 khawng hi thei. Nang kum 10 bel cing ziau maw tawm? Cing ziau ha. Kum 14 tai zong. Piang lo. Piang lo. Tua le Malay ah bang ci ding hi a, ei mite i buai penpen bang a le, zum ah hong tun uh i buai penpen bang khawng ahi diam? Zum ah te i a tamzaw i sepsak maw? Buai. Ei mite i, kei i tuih cung bang hi leh, en tua dan thu khat om, thupi khat i deihsakte kisam, meeting khawng kisam. Hi na, midang zong i sap veve ci na, ei mite zong kisam hi na. Ahi hang a, ei mite kin khol lo, ei mite hi policy writing khawng zong kin khol lo. Nung a policy writing hi bang a le, a ding kibawl in a tua bang hi leh hi Kawlgam tawh kisai deuh ci ni. Hi tua bang hi leh ei mite zong kisam lo hi lo. Uk lo uh hiam bang hiam thei lo. Hong paite pen hi NLD te pawl, Kachin te pawl ci dan maw. Kayin, Lisu ci dan te pawl hong pai zaw. Hi na amau, tua sungah amau i idea, amau i deihdan sawi kha pai. Ei mite om lo. Hi na, Ahi hang Pasian hehpihna tawh ei na om kha bilbel ahih cianga, a thu a ei organize hi ta ahih cianga ei mite ko sa lai ding zong kideih e. Ina minam dangte bel tua lamsang thupi ngaihsut peuhmah. Ina kihel tangtang uh ci ni. Tua dan hi na, ei mite zong hih mi nuai-a om nuam lo i hih leh hih policy cihte khawng, advocacy cihte khawng ah sum ngah ta kei leng kihel huai mahmah hi ci. Gen nuam ngei, minam dangte bel amau bel a ut lua. Kawlte zong a ut lua, siang sa momo hi mai e. Hi na en, ci mai ni. Tua dan a ei mi sungah a kin valval ding mu kei mai. Ei zong a kinte pawl nam hi kei. Ei zong i sem khat mana a kin suak ei ve maw. Sem kha kei leng ei zong a kin lo pen pawl a kipak kha inteh, ahi hang a kin lote zong kin huai hi ci hong theisak nuam ing ei. Mi nuai a om nop kei leh kin huai. Kin huai mahmah maw. Bang ci leh hihte gam ki-ukna thukhun sungah kihel toto ding a cia. Tua le tua zong khat, tua ciangin teng i gen pen zong sawk vet le. Hi Malay a bang hi le gen tena, zum a bang, zum, ei zum a ci ni maw. Ei mi o zum bangah bang piahtana tawh kong tung pen uh. Mipihte maw. Hi mipihte piahtana pen sum nei lo, nau suak ding ahi zong, gentehna ki-at ding, yoga hau pha deuh ei mi pen maw. Zong hih tamzaw tuichu sichu pan a kipan maw, diabetes pan a kipan yoga vive hi na. Diabetes pen a nawngkaina tuichu sichu hi na, zunkhum sikhum hi na. Ahi hanga tua nungsia hong puak pen bang hiam cih leh natna tuamtuam puak ta e. Hi na gentehna ei mi TB nei, ahi zong bang nei, bang yoga nei zong amau a khan pen tuichu sichu hang hi lel tak ahi ve. Tua tuichu sichu nei kei leh kidam kik thei lua e. Ahi hanga tua na nei khin uh cianga kuh ding hamsa ci ta khawng. In tua dan ci ni, tua khit cianga yoga bel tam lua ei mi sungah maw. Khit cianga hih yoga i neihnate zong pen ei i kiciat lohna hang zong tampi tak pha. Gentehna naupang khat pen Red Bull piapia cih khawng maw. Red Bull pen zu sang zong a lauhuai zaw hi ve siang gen le. Zu pen bung khat khawng na dawn nak le ei ang thei khang maw. A dawn vang lak tena bung 10 10 a kai lel na. Beer khawng bung 10 na kai pen lauhuai lo he. Red Bull bung 10 na kai pen si thei e. Cih dan hi na, a lauhuai mahmah hi. Tua khit cianga en mui a sewa i tuat loh phone te khawng maw, a lauhuai mahmah hi ve. Phone te khawng pen zu te khawng, zu sang zong lauhuai zaw hi ve. Bang ci leh phone in a lungsim, i lungsim hong susia thei, hong hoihsak thei, hong susia thei, tua sungah nam na khempeuh ki-en thei ciam a. Hin tua te khawng, hin a ei miten tate phone lensak zia, tun ei mi sungah cikmah hun a yoga i zak ngei loh. Gentehna tuamtuam. Gen kha leng lah a pawlkhat a dinga hoih lo ciam a. Tua dan tuamtuam om khin ei cianga, koi pan hi ding pen zong thei tuan lo. Ahi hang phone bel en mahmah uh ei ve, cih dan maw, cih dan. In nu le pa ten tate a ding deihsak lua a, mi nih, a nih uh a na a sep sang na deihsak takpi leh khat bekin sem in. Pa maw nu in a tate hilh ding, tutpih ding, kimawlpih ding, paipih ding. Tam vei zong kul lo. Kum 5 sung bek. Kum 5 sung bek hih pio. Kum 5 khit ciang zong nang deih nawn kei inteh. Nang cih sang na siate cih um zaw ta ding. Hih cianga kum 5 sung bek na tate ding hun pia in cih deih gen nuam ing ei. Zomite kum tampi kul lo, kum 5 bek hun pia ding. An suah a kipan tua khit ciang na ut le nang na sem kik phamawh lo. Na tate zong na thu hong mang nawn nawn lo ding. Bang ci leh, mipilte na tate i hilh theih taktak, tate i hilh theih taktak hun pen kum 3 sung bek ci lai ve. A pai a kipan, nau pai a kipan kum 3, kum 3 ci khin nak ciang amau i zia le tong om ta. Amau zia le tong om ta, tua pen nang yaih chu thei nawn lo maw. Hoih lo na sak teng pen kum 3 a cin ma yaih chu thei ci ve. Gentehna nawi i piak cianga a khut khat lang tawh a dang lawng se cih khawng maw. Tuate zong lawbah se ve. Hei cianga tuate khawng zong kiyaih chu thei maw, neu lai. Tuate khawng kiyaih chu thei. Tua khit cianga Ei tatdan pen i tate nong zui lua mahmah i cianga ei zong a kum 5 sung bek, kum tampi zong cika tua kum 5 sung bek ina, Pasian lam i patta nop le zong zingsang thu ngenpih ding, hun bawlpih ding, thu genpih ding, tangthute genpih ding, Pasian thute genpihpih ding, kum 5 sung mah, kum 5 khit cianga mah ngai nawn nawn kei. Hei cianga hun tam lo, kum 5 sung bek sem uh, nu le pate. Tua hong deihsak ngen, ei mi sungah dena question bel cawmang ta hang ina. I piatana bel dena ci mah bang maw. Tua dan yoga tuamtuamte piatana tampi tak, kei ciang nupa zong piatana tampi tak om, pasal in taisan, a zi in taisan cina. Tamzaw in bel omna kibang lo, tua hang hi, tua dan, tua dan, a hang om hamtang maw, a hang bel om hamtang mah e. Piatana khat om ciang. A hiang, tuate pen i nauh songa kipan ci gen leng i neu lai pana i kitrain na nin tampi sai lua. Hei cianga tua teng kitrain leng tua a hang zong, a hang bangza ta tampi tak om hang kikhen nading thu zong om tuan khol lo maw. Hina tua khat thupi sa ing. Tua khit ciang tena ci phauh pian cihte khawng zong maw. Khit cianga mi hoih mahmah i cihte zong, Zogam ah hoih mah vio i cihte zong, ei kei le hih pa hoih mah vio, a hiang a koi ci vat a le ci. Khat veivei te ei zong ei le ei hoih kisa lua e. Bang hang mawhna bawl lo kisa lua. A hiang opportunity na om lo hi thei. A bawl nuam zong a bawl kha lo zong hi thei maw. I cih ciang, tua hi cianga, tua pen mi hoih dana kitang pong mawk, a taktak a hoih i tuan khol lo. Ina, zenna taktak i tu dak tua cianga, kuamah kithuak zo lo, tua hun tak cianga neu pana i sin in sai lo mahmah ci ni maw. Ina, nang na tate pen kum 5, tena ka ci kum 5 sung bek thu hilh khuan nei nang tua khit ciang lut nawn lo. Na thu zong kimang di nawn lo. A siate thu mang zaw ta ding. Ka sia pan tua ci e, nang na tua ci hang ci ta le le. Tua hi cianga, Children Day bel sam kei na. Naupang thu lim gen lo liang hang. Sorry. Kei ciang naupangte cina tam lua. Cih dan khawng. Kei ciang nu le pa, nek le dawn mahmah kipan kidek kol maw nu le pa ten zong. Tua le i Malaysia hi le, tua bang ei zum pen Malaysia hi cianga. I Malaysia lian bang hi le, nasep vai tawh kisai le koi danin na mu gentehna. Nasep bang pawlkhatte a lem lo takpi, a lem lo takpi zong tampi om cin. Nasep ngah hak i cihte khawng ei zong ina, kha sum ngah lo zong, a ngah lo zong om takpi thei ding cin maw. Hi nasep vai tawh kisai ina i senpih theih nang ina bang teng khawng i lam pan kigin kigin ko maw. Okay. Skill neih kul maw, dena ci bang siamna maw. Siamna neih kul. Siamna cih ciang hih theih ciang hi lo na sum lut ciang ding maw. Siam kul, sum. Sum tawh ciau khop ding a. Ciau khop ding a siam kul suak ve maw. Mi tawh kibang, mi sang a na siam kul. Na lawmte sang a na siam kul. In, tena ci dan mah, khat veivei te nasep nei lo ci veuvau sang, zang nop kei lua ina, nasep bel nei mah hiang khasum bel ngah nai keng i cih nop le ci thei. Tun gentehna sep khat peuhpeuh, video editing e zong, phone bang a hiam khat i uk khat om ei ve maw. Tua i uk khat tungah i sep sem i hih nak leh khasum i ngah kei zong nasep nei hi photphot hi ve. A hiang ka sepna tungah bel khasum ngah nai keng cih zawh ding hi mai. Ina nasep nei keng na cim lua ing cih bang hoih lo e, zang nop lo lua e. Cim cih pen aw, a sep ding mahmah a thei lo liang maw ci ka cih ciang, khasum neih ciang, khasum i ngah ciang bek nasep a ngaihsun lo ding na. I sep khat peuhpeuh tungah zahtak ding, citak ding maw. Tua citak peuh leng, bang a le, lampi hong om, na khat peuhpeuh i sep ciang maw, nang na yin ni ko gentehna background nei lo. Tun gentehna kei community ken zong background nei lo kei ve. E cap la hamsa e. Background nei sa te a thang zong hamsa sa mah. A hiang tua ina, a min a ding bel them khat hamsa zaw maw. A hiang a kum 10, kum 10 sung na hih teutau nak le bel, you must be something. Na, something hi lo, kum 10 cih pen na cih mah bang a, a sau tawh kibang hang a. I au min tak ciang a sawt lo pi. I au min mateng lo sawt e. Kum 10 pen sawt teutau mai. I au min khit ciang sawt lo pi tua. Ci mai ni. Sawt teutau tak kibang na hiang a. Sawt tua ciang a, nasep khat, na lan khat tun ei mite tampi tak pen. Nang zong tuak ni teh. Mate a tuinan tampi tak hong nei ciang a, a kha khat kha nih pen hong hi bibu pong in a, a zom suak taktak om lo. In a, tua bang tua pen lem lo ding e. Na sin ua le a tawp dong sin ding. Tawp dong thupi na sak lo hang. A uk hi phot, tua vai tawh kisai uk. Na siapa na siam na sak lo hang nau song. Tua vai tawh kisai uk hi photphot nei ciang a, sin bongbong ni something, you will learn something. Tua vai tawh kisai nang i theih lo khat hong hilh kha veve ding a um kei ve. Bang cia sia i photphot i ciam a. Tua dan khat zong thupi in a sinna khat peuhpeuh a citak. Tua citakna zong gen leng, huai neu peuh pan a kisin kul hi. Mi khat pen kisin lopi a, pum citak, citak ci bang om thei tuan lo. Na khempeuh sin kul hi mai. Ei bang cin kei bang hong kingek bawl zaw deuh ei ciang u le nau sanggam sung pan lak pan a gualzo pen zong kihu lo khol lo pah maw. Lei, unau sanggam sungah a kingek bawl tata pen sinpi lo penpen zaw den. Kei bang kingek bawl zaw deuh hi lai maw. Sanggam dangte sang tua mah bangah zong na pen lungke baih zaw deuh pah maw. Ci dan khong ai lo. Hin na khempeuh sin kul, thuak kul. Gen zel leng, thuakna cihte khong mawkna hi peuhmah lo. Tua sungah pilna tampi tak om, tua sungah thupha tampi tak om, thuakna sungah thupha tampi om. Min thuakna, hamsatna cih khong pen hoih lo lam bekbek kila ci ni. Zong bel nuam kei mah e maw, i thuak laitak a hiang. Tua sungah pilna tampi tak om. Tua sungah kuamah i muh zawh loh maw, Topa kiang pan hong pai ci mai ding hi a. Wisdom i cihcihte tampi tak tua sungah om. Skill ahi lo, pil seusau na khempeuh a thei hi lo. Tua tamsam, tua dan a bylaw khong a thei siset cih dan hi lo zaw ina. Wisdom maw. Tua sungah wisdom tampi tak om. Hi, ei pau in gen leng kha pilna i cih sese pen tua wisdom ci ni maw. Divine. Khentel theihna zong om. Khentel theihna, he. Tua a hun zui a, a mun zui a pau theihna. A hun zui a khentel theihna, a hun zui a bang thupi pen hiam cih ngaihsut theihna. Leitungah na hoih tampi tak sep ding om. Tua sung lakah na hoih semsem lua kisa, a hoih penpen kisem kha lo thei. Na hoih tampi tak om, a hoih penpen mah i sep khak theih nading a tua wisdom kisam e. Na hoih sep bel hi mah e. A hoih penpen na sem kha hiam tuni? A hoih penpen na sem kha hiam? Nang a dinga tun gentehna mi huh hoih mah, thugen hoih mah, lasa hoih mah. Tua teng lakah tuni a nang a dinga a hoih penpen bang hi ding? Tua na sem kha hiam maw? Tua na sem kha hiam? Na hoih sep hi mah. Hiam, na hoih sem lo kisa a hoih penpen kisem kha lo thei ci ni. Ya. Tengah Malaysia nasemte ci ni maw, Malaysia khangnote bang dak gen dan. Skill. Tuni bang e, ta Australia vai i gen e. Bang a le, ama, do you have any skill ci den hi ven. Siamna na nei hiam ci den hi ven. Tua ciang tua kum 10, kum 60 a pha pen bang e. A ta tua siam a nuam lo i ci pen e. A ta pen kum 12 bek pha in a nu pen kum 60 pha ta. Tua dan, tua dan hi ven. Tua le, tua nu skill a nei a ci le ci maw. A tawp tawp na gamdang ah pai ding hi leng zong. Australia lianlian bang, huai hong siam mun, Doctor Mun Thang a ci bel tua hi ve hi lamang bang. Australia siamna nei mah bel thupi sa kena, siamna nei lo te bel ama ding nasep zong om lo maw. Tua ciang amau pen skill pen thup, skill training te pen. Tua mah khot ci ta khong, skill a neih kei le amau nasep pe thei lo maw. Tua ciang a, tuni bang kei bang ka tel thak e. Nong bang na tel lo, tampi tak hi refugees tam na sem khin a ciang maw. Skill mahmah ei mite neih sawm leng maw. Kineih sawm lo i ciang maw skill pen. Gentehna sai bek ahi zongin a, workshop bek ahi zong maw. Sam met bek ahi a tawpna. Amau pen any skill a ciang maw dot pen. Siam khat limlim na nei hiam cin a. Tua na sem thei a ci hong dong hi lo. A na uan thei a ci hong dong hi lo. Any skill sum ngah thei na siamna limlim khat. Tua kisam sam ai. Tua kei ciang gen beh leng tua skill tawh kisai. ka phawk thak zong tampi tak om na. En kum khat kum nih sem khin leng siam kisa leng tua kan siam nawn kei ning, tua kan thei beh nawn kei ning hi sai ah kici kha. Ahi hang min siam hong sa nai lo ei ve. En siam kisak hang maw. Ei siam kisap, siam mihing khat in a siam, siam ing a kici hun ci mai ding hi ngam. Ei kei le siam i kisak lai teng a siam nai lo hi zaw ina. Gentehna in gen leng ka nau Thangpi ci ni. Amah tua, amah omna pen Piung Lui ci ni. Piung Lui ah amah piano siam pen lel le. Siam pen lel cia siam kisak khin lel. Hiang ka nu in bang bang ai zong miang miang pai suk in la va sin lai in ci. Tua ciang man kisam nawn kei e ci e maw. Tua khit ciang bang bang ai zong sawl thumang na tawh va pai suk ci ni. Va pai suk ina, a va pai suk khit ciang a ka nu in kha thum khit, kha guk khit khong ciang ci ni hopih. Bang ci Thang na siam beh, na siam beh na le ci. Ka siam beh le ka siam beh lo bel thei khang ina. Ka siam loh lam kitel semsem ing ci ei ve. Cih nopna ei siam i kisak hang min siam hong sa nai lo thei. In tua ciang a mi khat a siam ina a sinpi i cihte zong ci ni. Sinpi i cihte zong dong wo experience kum 10 peuhmah hi ling. Tua ciang a na khat peuhpeuh a min khempeuh bel kum 10 limlim experience nei khin cihna. Kum 10 lo a bel piang kei, piang kenteh. Rapper bang a le MCGJ ci ni. Amah la sung kum 10 a cih thavai zong. Tua pen hata tawh kibat hang ama ne. Na i sak hang ama ne. Kum 10, na khempeuh kum 10 hi la. Community tawh kisai kum 10. Kum 10 hi mai. Au min taktak ding kum 10 kisam hi mai. Ken kum khat kum nih bel siam kisa ta hiang min siam sa nai lo. A thua transformation ding kha so maw. I nuntakna khat a kilumletna ding a kum 10. Kum 10. Ya, amau hi leitung a mipil dan zong bel tua dan bel gen tangtang maw zong. Life i transformation pen kum 10 ciang kikhel maw. Tua ciang a Ya, en tua na cih na tungtawn a dang a, i cih, siam tua nung a, Sekham Khual a gen pen. Kiniamkhiat, kei bel kiniamkhiat ding a cih leh mah kiniamkhiat hi nawn lo, kiphasak hi ta a cih leh na maw. A man na ciang khat om e, ta pen. Man na ciang khat om man maw. Bang cih leh siam kisa ta, ei lei perfect kisa ta, tua dan tua hi leh bel ei zong something ei zong a kisam hi ta maw tua pen. Ina tua dang a cih na Malaysia bang hi leh, ei muhna mah bang kikum hi leh. Skill zong hi, skill i sin theih nading a zong, ken ta ei mi sungah, ei pau lian tawh skill khong ai zong khat peuhpeuh, knowledge ai zong ong pia thei ding om lo hi lo om mah a hiang a, ong pia thei ten zong ong piak hun sa nai lo maw, thei lo maw, pia nai lo zong tampi om ci ni. A cia sin nuam hi leng pen language pen ong thupi mahmah leuleu maw. Tua ciang a pen, nung a Sekham Khual ong pen hun online la om a, hun la tawm bek ngah sam ding a maw. Internet la hoih mahmah. A tawpna offline panin ah Manglai na sin zo kei zong, Mangpau na sin zo kei zong online bek ah. Sum tawh na pia zo kei zong cu bek ah. Pau bek na siam sawm limlim leu cin, pau thei lo a bel bangmah kisem thei lo hi ve aw. Pau na thei photphot leu cin ci kei man. Hi lama khong a zong ken a kum 5 bang om in ah Malay pau pau thei na lo ci khong ai. Tate pau bel a pau thei sawm ngiat lo zong ahi thei maw. Zong sin sawm ngiat lo. Ciang a Mangpau cia kipan tua pen ei a ding a ei pau a i sim theih ding lai leitung in na nei nai lo e. Tua ciang a bel khangno a khangto nuam, international khawng a tai nuamte a, international kei nasep kician, gamdang khawng a zong nasep kician i nuamte a ding bel Mangpau bek maw, Manglai bek. Mang, i mang siakhet theih ciang bek ding maw. Tua bek theihna pau thei leng zong kisam sa bang na ngei le tua dang khong kisam na sa in. Kisam maw. Malay lian bang a maw. Tu laitak bang, leitung a bang thupi pen ciang kigen leh laipil khinte a ding ci ni. Bang hiam ci leh language thupi pen e. Bang hang hiam ci leh lai sim nuamte a ding language thupi pen. Bang hang hiam ci leh, language in ah laibu khempeuh gentehna nang Kawl lai a bang laibu minthang pen. Manglai bang minthang pen, Latin a Greek a bang laibu minthang pen. Language thei le cin tua teng peuh nang sim thei. Hi cianga tamzaw in gen leng Manglai maw. Tua pen thupi pen mahmah nang en bang hang sang kah ci leng. Tun nidang lai a hi USA a president masate ci ni. Abraham Lincoln hi tam maw. Tuate pawl bang amau sang kah zo lopi a tangthu sim leng. A nun Lai Siangtho a hilh ve. Lai Siangtho pen a sang laibu ve. Tua tawh gam ukpi suak zo ci ni. Cinopna sang kahna pen lai sim ding, kipatta ding, a sim dan kihilhna hi hen. A tua nungun ong lo i hi le, i vai sapi maw. Ina, i lai thupina ci mai ding ia, language thupi, lai thupi. Kiciang language thupina pen lawm le gual kizopna ahi zong maw. Kiciang pau le ham. Language thupi mahmahna pen tun gentehna. Malay pau tawh nang yiyin cici a pau nuam mate. Tua pen yin cia pau thei lo hi pah phot cia khauh bangbang amau muna. Khauh bangbang cia kilem ding kim lai kilem lo e. Kitawng mang e. Hin pau i siam tak cianga a zang nop dan ding zong kingaihsun thei e. Ina tua dan khawng tok cianga zangzang nop deuh tun gentehna ina Malay a bang hiam, "Boss, today I no come ah," ci. "I no come, I no work, you work," ci mawk e. Tua pen "Boss, kei hong pai kei ning ei tuni na sepna, nang na sem o," a ci tawh kibang ei ve maw. Tua pen a boss te a ding hiai ei ve. Ahi hang ama cih nopna taktak pen tua ei lo ei ve. Boss, ama cih nopna taktak, "Boss aw, kei tuni bel hong pai thei kei ning, na off hehpihna tawh hong pia in maw. Nang bel na sep tung khem in khama ni teh. Ahi hang kei ka tua teng tua ci kei cianga hehpihna tawh hong telsiam o," a ci nuam hi ding ei ve maw. Ahi hang a khauh vatvat e, pau i siam lo cia. Hi cia, kilem ding kim lai zong kilem thei lo, kitawng mang thei. Communicate. Ka boss pa bang ci kei le ama thu a heh kei pongmawk ci, i cih pongmawk pen a tua i pau thei lo hi ve. I pau thei bang i pau cia ama heh mang e. Kitel kei leng maw. Tua, kei zong tua ngei luai e, ei zong a siam pen hi lo i cia maw. I gen nop pen a tuam amau tel dan a tuam hi ta cia vai sah luai e. Tua dan hun zong tampi tak om. Kei ciang dina idea pe nuam pak ing ina. A hoih pen zong hi kei teh, mi, ei thuak khempeuh zong mi khempeuh zang thei dih bai tuan lo maw. Ahi hanga bang idea pe nuam kem cileh nasem, na khat peuhpeuh i hih nop leh khat ciang en kizawng luai ciang khasum en le khasum bangzah ci, khasum tua zah bek le sem kei ning ei ci. Ina a kei le nasep kigim lua cih kha khawng om e. Tun gentehna an saipite a sem le cin khasum tam zaw ding, nasep zong tawl nga zaw ding nei ve, tawl tam zaw ding bang. Kuang a sawp ten kuang bekbek sawp ziau e. An meh a kang ten meh bekbek kang ziau e. Zi a pai ten zi bekbek pai ziau e. A kei le waiter sem ten waiter bekbek sem ziau e. An sai a sem a khangto lo pen pen kuang sawp le waiter sem ai ve. Cini i hi mipi tawh, mipi pau siam soso i hih kei nak le maw. Bang ci le, tua pen an sai pipite a cini. Ina, ahi hanga an sai neute a sem le cin pen na khempeuh kisem khai ve. Waiter zong ei mah, a huan zong ei mah, a meh vaikhak order nung ei mah cini. Ina, ahi hang tua pen kigim tawh kibang zong khasum tawm zong tawh kibang ahi hanga pilna deih ten tua ta sem nuam zuai ve. An sai kul pipi kul lo. Bang ci le, a neu pan hi leng, na khempeuh kisai khai na, an sai khat hong leng bangci hon ding ci kithei. Tua a neu khat na hon dan ding na theih nak le, tua kipan photphot le cin a gol pen bangci hon ding ci kithei tua ei ve. Tua khat, ina, en pen na khat peuhpeuh i gel cianga, na lianpi gel lo liang ina, kihih zo lo e. Tun gentehna, khan khat bek sap zo leng bel sam sai bawl nuam veng aw, ai kei le sam menna maw, sai bawl nuam veng aw ci. Tu le khan sap bangzah ci, 600 bang hi veng zo lo ci. Tua cianga kipan lo, hi mawk e. Na sam met na ding a khan kisam taktak maw. Sum na nei kei le, ei na ya yau nya pe di ci ve. Mi pawlkhat ten deih zaw lai di e. Inn lim khawng zong kimet thei, tua kipat thei e, pek 5 pek 10, inn dong met sang na ngei tua zang piau. Ci le cin zong mi in deih zaw lai di e. I sai a paipai sang, i nang pai le kideih zaw e, pawlkhat ten. Tua dan khawng zong kingaihsun ding na. Tun bang MU zum ci na, bang a le, kipat cil siang gen lang, inn lim ei ve hi zat. Inn lim kizang ina, ang kizahpih e, zum khan nung a nei zo lo ci. Community taktak, community i cih pen zum khan a kisam masa hi lo. Sep ding a kisam masa. Sem ding, Bang ci leh i tuntunna kisem thei community work pen zumkhan a kisam masa hi lo. Tua cianga zumkhan tawh ken sum bei sawm lo hi pah. Ina tua sang human resource kisam masa zaw lai. Hi ciang mi nei phot ding. Mi na neih tak ciang kisap leh, a kisap mahmah leh zumkhan neu ci khat kipan to. Kisap mahmah, a kisapna dungzui a kikhen tho lel. Ina zumhuai lo ci ni. Ka cih nopna pawlkhat ten zum zong nei zo ci ni. Mi muhna pen thupi vet lo. Ei a sinpih ding thupi lua. Bang ci leh i gilna ei bek thei mah. Tun gentehna zum khong bang khong hih masa leh a koi lakah mi cial zo nawn ding ci dan ei zong mah. Tua in sum lutna hong pia zo lo hi ve. Tua hi cianga tua pen a nei lote a ding ci ni. A neite a ding sa vaw, a takha le cici pukauna vaw. Hoih zaw e maw. Hoih zaw ci ni mi, ei hianga la risk pah maw. Burden lian pah. Ina deihtak a hanciam kul pah. I lungkham lo ding pi a, a sa ni banga a dangte sang lungkham zaw kul pah maw. Bang ci leh i yin tam ei ciang maw. Tua khat. Tua ciang a yin nei lo cite, patau kei bo, skill na nei nak a le kipat thei luat. Yin kisam lo, a yin pen nang hi ci ziau ni maw, nang skill na nei nak le bang kipat thei luat ci ni. An sai hong nuam. Sai khat hi dan flat khat kawm zo leng sai bo meh khuan siam mahmah kei ciang a khawng mahmah ding hiang sum nei lo kei ciang kipan lo hing ci. Kuamah nong thei nai lo e nang huan thei lam maw. Huan thei na kici leh na biakinn nai zong kipia khe ve, keimah na free ang huansak ning ci ve. Tuan le yang kiduh leh a ki ciang ki order to ding. Kisam masa lo, sai khong kisam masa lo ha. Na nei pah le la hoih mah e. Ei, neih hamtang masa kul lo ka cih nai ve. Nei lo tua kisem thei lo hi lo maw. Kisem thei lo. Kisem, sem nuam leng kisem thei. Ya. Kiciang i sep khat pen khasum ngah pah ding kul tuan lo. Na sep ding thupi. Ya. Thupi ai. Tua le hihte bang hi leh a diak a khangnote a ding le hih startup te a ding ci ni maw. Zong thupi tua ciang a dang a ci ei attitude ci ding hiam. Dek a ei mite bang maliamte ding a bang maw. Tampi tak manpha ding um tua ciangin a diakin a hih community bang, community sese kei zong ci ni maw, kipawlna tawmtawm kong ngai leh long term a tai to zawh nadingin bang khong, bang lungsim khong pawk kul na sa. Tuna ci dan a bel ei mite in ma piangthak ci se ven maw. Piangthak i cih ciang zong ei a pen piangthak lo leng zong kuamah tawh kilem lo thei. Ina koi ci dan hiam thei lo maw ei a pen. In Lai Siangtho uk lo liang in a dangte pen en neu mang in a nasep nangawn thupisak nawn lo zong bel, ta bel ken mang bel piangthak bel ci nuam khol keng maw. Amah ukna khat a hai a ci a ngaihsun zaw. Ci ni, ina, ci nopna na khempeuh balance thei ding. Jesu in a Pasian thu hi ta ci a biakinn ah sun tawh zan tawh gen sam lo e. Khawl hun nei. Maw, gen hun nei, gen lo hun nei, ci ni. Ina, bang a le, organization khat long run theih nading a ci bel kei gen dingin zong kilawm nai kei ci ni maw. I organization zong sawn nai kei he. Ahi hang something. Nang i point of view pan. Nang i muhna pan sok ve maw. Khat veivei te min sum tampipi lut kul ei ciang a. Nai 9 pan nai 10 dong hong ni e kei la gen theihna. Tu le sum lut zaw ding man lua e. Zong kha sum tam ngah zo kha mah ni. Tua khat sung. That maybe 2-3 years maw, kum 2 kum 3 bek hi kha thei ding. Tua khit ciang problems kipan ding ei ve. Bang hang ci le mihing pen overwork leng, overload na sem leng, i lungsim nangawn kiciau mang, ai kei le kining mang e. Ei ciang a kining, i nasep pen i nin loh nading a, ni khat a, a tam penpen nai 5 khawng bek sem ziau ding. Tua i sep sung deih tak a sem ding. Tua khit ciang a khawl zaw ding. Bang hang ci le sawt le kining mang e. Tua ciang a overload lo ding thupi. Ina min pen meh nuam lua, kei le khasum tam deih lua ai ciang a, makaite na, ui, zum ni khat khak leng, mate, tampi tak thih khai ding. Man lo hi lo, man lua e, thih khai mah e. Thih khai bel, thih khai lua e. Ahi hang, na lungsim thupi zaw hi ve. Na lungsim thupi zaw ai ciang a, gentehna, kici ciang khak ding, pum khak ding hi lo na. O, gentehna hi, sapi haw pio pio cihte mate. Lungsim khantoh theih nading munte, pai nading ahih nak le na staff khat in a, tua Pasian lam ahi zong, Pasian lam a uk nak a, a pai nop nak le, pia lel ding, ရုံးထိခိုက်မယ် ဟုတ်တယ်။ Mi hong paite kiserve zo lo hi mah man mah maw. Mi serve ding pen leitungah pen i sih dong mi cimawh i huh ding om lel ahi ve. Ina a hiang dena ci mah bang hi. Amah khanto na ding. Tua amau zong khanto leng, amau zong khanto leh ei zong sinpi to e, ei zong khangto e, i zum zong sinpi to cihna e. Hi pai cianga tuate ah phal mahmah lel ding. Amah ut mah le hiang pawlkhatte pen pawi uk pongmong na a thu zong uk khol lo om thei e. Tuate pal kisam lo e, awmsak lo lel ding e. Ina a thu ngiat a deihte maw, a thu ngiat a deihte. Tua pa thugen tindan piak thei ngei. Pai nuam ngiatte phal lel ding. Tua pen thupi. Hote thi khai de man e. A hiang long run a ding tua thupi. Saupi na ngaihsun leh maw. Khit cianga amau i nasepna sungah a ning lo ding thupi, ning khin leh mantan. Hoih taka sem tuan nawn lo e cia maw. Khit cianga kua teng thi khai, a serve a mi customer te thi khai. Khit cianga zum nasepna sung teng thi khai. Khit cianga a dang teng zong thi khai to mang. Tua teng cianga i mei sung thi khai to maw. Tua dan. A hiang bel tua kikala bel dena ci zel na wisdom bel kisam maw. Bang ci leh ho pum piak lo leng la lem lo, piak kei leng la lem lo. Ya khangto nuam khat pen kithei la le ve. Tuate pen piak huai mahmah lo. Khangto nuam khat maw. Dena ci mah ban. Tua dan hih leng bel khasum bel tampi kingah ngei lo mah e ve. လတ်တလော အခြေအနေ tawh ngaihsun pak leng maw. Tampi tak ဝင်ငွေ ထိခိုက် ve. Hiang ရေရှည် a ding a lem e. Tua pen ei a ding zong hi nawn lo, i vekpi a ding suak e. Ei a ding bang ngaihsun leng sem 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 sak ding, sempi nawn kei leh khawlsak ding, a dang khat lutsak ding, sem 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 kei leh khawlsak ding. Tua bel ei a ding bel e ve. I vekpi a ding ngaihsun leh amau zong let them have free time. Bang hih nuam, tu leh tuni off na bang hih nuam. Tua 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 hih nuam ing. Okay, reasonable ahi nak leh pe ding. I nasep bel thi khai man te a hiang amau i khanto ding usa pe ding. Amau khanto nak leh amau zong ngaihsun thei to na. Responsibility khat hong nei to hi to na. I zum a ding ngaihsun veve. Bang zum a sem, zum a ding ngaihsun lo ci bang om lo e. MU a sem, MU a ding deihsak lo ci bang om thei lo e. A deihsak pah kei phial zong sem leh kum khat kum ning pha leh i sang zong i nam leh kithei lo ma. Ngan ziam tantan nam leh. Tua leh bang ci ding ia, hi gamdang tuamtuam pana maw, hi Kawlgam ahi zong maw, US khong ahi zong, Australia khong ahi zong ina, Delhi lam khong ahi zong ina, ei Kawlgam mun tuamtuam ei Zomite a ding ina. Ci ni, tuate a ding ina Malay i, pawlkhatte zong Malay zong, a mawhkhial zong tampi om ding ci ni. Thupi a sa zong om ding, a hiang ina. Amau muhna Malaysia pen e, amau zak tawh zong kibang thei, kibang lo thei, reality maw, kibang lo thei. A hiang ina, nang i muhna Malay pen koi dan hi ci gen ding hi le cin, koi dan na gen tam? Malay pen. Malay ci ni. It's, life is really uncertain cihte sanga certain zaw ci ni. Life is really uncertain ci e maw mipilte. Tua sanga uncertain zaw ci ni. Uncertain zaw. Ke vat thei, ke suk vat thei, kahto vat thei. Tua dan bel om. Life is always up and down ci sanga up and down zaw sam sem ci ni maw. Bang ci leh ei Zomite a ding ka ci nai maw. Bang ci leh ei legal status om lo. Khit cianga legally work ci dan om lo, om tuan lo. Ina, sinpi dandan hi na, a kisem hin. Tuni sinpi vat thei, zing ciang sinpi nawn lo thei. Ci dan ina, khit cianga hi undocumented maw, UN card nei lote, passport nei lote bang leh zing ciang thai ciang kiman thei. Ei cianga tua kawmkal laka om ei cianga lam khat a bel certain, uncertain maw, a hiang at the same time nuam. Bang hang, US sang zong nuam zaw khan teh. Bang hang, na ut leh nasep khol thei, na ut leh nasep zong thei, nasep pen, nasep nop takpi nak leh bel om sam a hiang hamsa khan teh maw, nasep a hamsa om, a baih om, a gilo om, a hoih om ci ni. Ina, tua khat om, tua khit cianga bang ci ding hia, Malaysia pen dena ka ci mah nuam mahmah ci ni. En kum khat sawt sa vet lo ve Malaysia. Tua pen nuam ci nai ve. Kum khawng, ni khawng i sausakna mun pen a nuam vet lo na mun hi ci nai lel na. Kum khat pen cing ziauziau. Malaysia pan hun tom deuhdeuh kibang cin om na. Tua hanga zong nuam a sa hiang. In Malaysia pan lam khat ah nuam bam leh na gilkial leh inn nuai ah tua ko. Zingsang nai 3 zong sai kihong lai lo. Mun dang ah zingsang nai 3, 3 ci te nai 9 nung ah kihong nawn lo na mun tampi om ci ni. US te khawng zong New York lo bang mun dang te tua dan om ton kan te. LA lo bang maw, Los Angeles lo bang. Tua zong pen a khuasung teng bek hi lai kha in te. In Malaysia pen lem peuhmah ci ni. Meileng na khat na khempeuh sin pi. Khit ciang, tua dan ci mai ni. Ina kei tua ciang a Malaysia pen nuam, ahi hang a, at the same time, a dangte zong lauhuai maw. A tuahsia bang lang lah tuahsia. Hi sai, tuahsia ci ciang gentehna. Kiman ina Kawlgam kipuak. Ina kiman na kitan pahpah. Leiba tawh hong pai ina, cuai zong ci man lo a ciahte a ding bel Malaysia pen kha mahmah kha in te. Hia tua dan a tuak lote a ding bel nuam mahmah hi ve. Tung pana kiman lo a ciang. Tua dan pawh bel amau ding kha mahmah kha ding. Sum tampi bek hong pai in maw. Tuni a Australia te dot dan. You guys look like 10 hour. No, bel. Malaysia nopsak tuak masa mahmah lele. Ci hi a, mahmah. Gamdang zong ut na ciang ut tuak taktak kei uh teh. Na mel kong et ciangin a, Malay nopsak tuak lel uh teh. Ci, tua man bang, ka ciamna. Dena na ciamna. Kimat kihen om mah, a hiang a, tua sungah pen a vekin beh hi lo maw. Bang a le, ei khua a lungnopna kizong thei lai maw, a nop pen a zong kiom thei lai. A hiang a bel a tuak hun ding na answer teng na ciang na, teacher vet lo. Teacher vet lo. A hiang a teacher lo sungah bel a nuam thei pen a kiom thei. A bel dang a kimat kihen ding khong. Bangmah, legal a bangmah i neih kei leh a tawntung kiman thei maw. Nuam bel nuam mahmah hi zia. Nuam mahmah mana a cah sawmsawmte zong cah zo ve tuan lo. Ci dan le. A pai sawmsawmte zong pai ting taktak ciang kikah ke. Ci dan maw. Nuam, a nuam a kisa hi lele. Nek le dawn mahmah hi zong maw. A yang dena ci dan a hamsa bel tampi tak om veve maw. Pai a sa lo tun bang responsibility a neite na hamsa sa thei. Tun gentehna pawlkhatte bang kiteng ina kikhen ziau, responsibility la om tuan lo. A bangmah ten la chokna om tuan lo. Tun gamdang khawng kikhen ziau ve ngah lo e, na tate kum 18 na bak dong na vak kul le. Na ut ta kei le, ut ta kei le cin na kha sung pan kikah ding e. Hi teng a tua na la om lo, kuaman la ye yu lo, kuamah la kitai thei lo. A setat tante a ding nuam lulat semsem cin hi. Bang law mai na khih kha lo. Tua bang ci ni. Risk mahmah hi ve. Kei na i topic a ciah kik leng. Tua nga ci dam na. A dik ka tuni podcast de na bel ni. Ka thei dam le ka ho bang a la i kihona hang taktak pen nga ci. Community tawh kisai ciang a, hite dang a kisam vive maw. A dang a dong kikum ngai khol lo. Hi dan podcast pen. Tua ciang a tuni podcast pen free taka kikupna pen, a dang dang free lo ciang na, nungta free taka kong kihona pen bang hiam cih leh, khatvei ciang a i mite na kum 15 te nong naupang mu a mu lai. Ina, Siapa Pi bang kum 19 phak a pen, te ci ZIM mah le. Tua khong pan a sem to ina, 23, 22, 23 khong pan a pen ZRC khong a amau nang sem to ma. ZRC khong nang sem to ina, a tong tong pai to. In tua ciang a, tua hong pai to ina, tua ZRC hong sep khit uh ciang a, ci ni, tua pen tul, amah pen kum 23 khong ban. Ai ciang a, 23 khat in zong community khat pen, amah i bang a le veina tawh sem le zong pen, bang ci ding hia, a kisem zo, sem zo mahmah ta hi, ci zong pen kei bang, ei mite, nu le pate zong ina, khangnote zong theisak nuam maw. Bang ci leh, hi pen, a pate sem zo lai le kum 30 khang, kum 10 zong pen maw, Naupang a mu lai thei uh e. Muang zo lo. Ci ci. Koih lel vo cia kipan. Tua ciang a, naupang i sakte zong na naupang lo thei maw. Ina, a sep nop khat uh pen semsak lal ding ina, cia kipan naupang a mu lo ding ci zong kitheisak nuam. Tun bang, Mali bang hi leh ding a ci na, Kawlgam dan hi lo lai ci ni maw, Kawlgam dan hi lo lai, Kawlgam a pen suah, bangbang zong a haksa bel haksa maw, a yang a ei mite kim le pam kibang khua khat ah community ah nasep khop ziau pen gam khat sunga nasep pen ol zaw lai maw. Gam dang ai tengah a suakta lo khat in a suakta lo mite pen a dinga pansan na ci pen zong hizah ta haksatna dinmun ah zong tua Ethiopia ci leadership a sep tua tawh kisai thugenna khat ah zong Ethiopia makaih sep ding dan ci khong a gen pen. Amau pen a minam uh zong amau bang a leh ei dan mah knowledge om khol lo e. A ciang a koi dan a a mite uh bang ci ding ia, training leadership te a ding bang thupi pen hiam ci a genna tungtawn mah bang a ei zong Zogam sanga bang hi lama makai sep ding pen kei bang Mali a makai sep ding pen ka ngaihsut zawh loh khat maw. Kipawlna bang a leh khua tuamtuam kibang lo, i beh kibang lo, i pau kibang lo, tua teng pen community khat sawm in a, tua pen, tua teng a pansan, ka gen nop bulpi pen tua teng a zong pansan la zo, kum 23, kum 19 khat, 23 a phak in zong community leader khat hi a, tua dan a pansan la zo ahih leh hi se ve. Ina ei khangnoten zong nasep nop taktak a, ngimna neih taktak le maw, vision nei a, sep nopna lungsim na neih taktak le pen, ya, sem zo ding maw, na sem zo taktak ding ci zong bang ci ding ia, tha kipia nuam sak ve. Tua ciang a, a tawpna lam ding a ci leng, Sia Paupi in a, tua tawh kisai in hih community leader ai kei leh tua dan khat tawh, nang i short message zong in a message na piak nop khat le nih hong gen sak ve. Ya. Tua tawh kisai in. Bang gen ding hiam cih leh, na khat peuhpeuh kipat ding bel, na khol short message ma themkhat ka gen nop khat lam, nu le pate zong theihsak ding a. I nu le pate khat in hong ho ei ve, a tapa hong khosak in ci maw, tua dan, tua dan sem nuam, na piang lo ding hi bang, a om in lo lo ding, zong men mahmah lo ding hi ci. A pa te le a nu te nang gen, ka tapa hong khosak ding nang tawh kithei ciang a ci. Ken zong tu leh bangzah bei ding ci, teng 50 khawng ci. No hotel pipi na nei ve ua mate. Teng 50 pen no a ding bangmah hi lo ding hi ve. Hihsak lel ve. Man, na ci man lo hi lo, man mah khialsak lel ding. Bang ciang su kha ding ngaihsun inla. Tua zah pi a, a sum bek sum lian ding ahih lel leh maw. Hihsak lel in ka ci. Of course, everyone is not perfect maw. Perfect lo hi ve. Khia, bang ci leh, tua tungtawn a, tau yu mu tau han mong nei tho ding e. Hi na, tua pan a, tampi vei i khialh ciang mah bang ci, hih ding ci pen kithei ciang mah. Khialh khuan bel lel in ka ci. Bang ci leh, nung a, tua ci khan i te, tua ci khan i te, i ci thapai pen, tate bangmah tun lo e. Khialsak lel ding. Tua mah bang a i wonthante sungah zong, senior deuh, a senior lo deuh om maw. Hi na, tuate pawh a senior lo deuh zong khat peuhpeuh hong gelpih tak ciang tua dan hih ni zom in, ei zong tua dan hih ni kipawlna in. Ci nang leh, hoih bel hoih mah in a hiang tua ciang sukha ding ci bel i muh khol om ei ve maw pawlkhat. A hiang a khialsak lel ding e. Tu leh amau responsible hong la to. Hi na. Tua ciang a tun short message hong pai tai to ning na. Naupang lua kici kei un la, kua kai zong ngimna, gelna i neih nak la semkhia in, hihkhia in, tua mah banga i sepkhiat, i hihkhiatna dungzui a responsible lak ding zong kiging in. Bang ci leh, na khempeuh pen responsible a kila. Responsible a kila lopi pen a om in ci bang om lo maw. Tun gentehna, thu khat kigen in a, en ei gen dan lo lo gen na, hiang a, piatana tun tak ciang. Ahi, tua ci, tua ci, hua cina, leh kawk phei maw, mi khawng a pi pong cha ci ni. Tua dan khawng i hih lo ding thupi. Take responsible. Cha ba pi ma ci ding ko lo ding ma. Bikin hih ziahziah lel in, tua mah dungzui a. Naupang lua kici ken la maw. Ok, naupang lua kici ken la. Na hih nop khat hih ziahziah lel in la. Tua nung, tua tungtawn a zong responsibility la ing maw. Responsibility line piatna a tung ding khempeuh mah ka khia. Tua dan kiging in la sem khia zia zia lel in cing thang pe nuam ngei. တာဝန်ယူမှု တာဝန်ခံမှု maw. Zong la pah ding i sepna dungzui a. Ok. Lungdam ina, tua leh kei lam pan ina a tawpna ding ci leng. Tuni siapa pen a mai hun manpha tampi tak hong pia hi man lungdam ina. Aw, tengah i gen teng mah hi, ka gen beh ding zong tam nawn kei ina. Ei mi sungah community ahi zong ina khat peuhpeuh nang bang lam sem nong na hiam maw? Tua nang i na sepna point Pasian ina sep nop mahmah hun hong piak a, na so mahmah laitak mah hi. Pasian hong thang guan kha thei ding maw tua pen. A hiang nang lam pan na sep ding pen kipat ding suk ve. Kipan ding. Kipan ding, sem ding. Responsibility le တာဝန်ယူမှု တာဝန်ယူမှု တာဝန်ခံမှု om ding maw. Vaipuak la ngam ding. Vaipuak. Tua dan te pawl hi zo le cin pen nang a ding zong pen naupang lua ci tua mah lo. Gamdang khong a zong kum 10, kum 15 khong a tua mah makai pipi hong hi ta maw. Tua hi ciang ina a diakin a nu le pate a kipan zong i tate pen naupang e ci lua mah re. Tua dan a bang ci ding ia. Aw, naupang lua e ci lo a zong amau utna khat, amau sepna khat a neih le zong i panpih zawh kei le zong khak lo in mah re. A hih ding ciang khat dang a siapa pi ci dan a hih nop ding ciang khat pen hihsak ina ama ding siatna a piang lo ding khat ei nak le maw, kham theih ngoih theih liang a tua dan khat khong a piang ding ahi kei sam leh. Tua pen hoih tak ina amah i panpih sum le paite i panpih zo kei zong a thu a lai ina khasiasak lo ahi kei leh nem muh lo. Ina thupi takin mah re i panpih ding zong pen kei bang thupi sa ing maw. Tua le pen ama hihna pen bang hun ciang a Pasian lamsang ding kithei lo maw. Tua ciangin ama Pasian i lapsangna hun ah amah zong a lapsang nopna mun ciang a tun theih nading a pen nu le pa tung zong tampi kinga ci zong, makaite tung ahi zong mah le tampi kinga ci zong gen beh nuam lai ing ina. Ya. Tua teng. Tua teng hi lo dia. Hi lo dia. Ok, lungdam e. Gen khelh khawm le zong nam maisak un la. Ya. A hoih sunsun om le zong tua pen bang ci ding ia. No mai na, nong na ciaptehsak ding uh ci zong ciamtehna i zuih thei ding mah le. Kigen behbeh nong mang e le lungdam mahmah hi. Lungdam e le sia. Le sia. Le sia.